Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ahantu hagera ku 10 hatangaje ku isi utari uzi ko habaho, turebe n'impamvu bahita ko hatangaje. Niyo mpamvu ngusaba yuko twabana kugeza ku musozo paka ku mwanya wa mbere. Twihuse cyane duhereye ku mwanya wa 10 turasanga ahantu bita Pamukale mu gihugu cya Turukiya. Aha impamvu hari mu hantu hatangaje nuko ari ahantu amazi ashyushye asohoka cyangwa amanuka mu misozi y'umweru, bigatuma haba imigezi n'inkengero z'agatangaza. Abantu benshi cyane abakerarugendo bakunze kuhasura kubera ukuntu hameze, ariko hari n'abandi bajyayo kubera ko bivugwa ko aya mazi yaho afasha mu gukiza indwara z'uruhu kandi akanafasha kuruhura umuntu. Abantu benshi basura aka gace bavuga ko baba biyumva neza kuko hasanga ubwiza n'amahoro bw'ahantu biri mu majyepfo y'iyi misozi. Ku mwanya wa 9 turahasanga Dortuher mu gihugu cya Turkmenistan. Aha ni ahantu hari umwobo munini w'umuriro uhora waka kuva mu 1971. Abantu benshi bahasura batangazwa n'ukuntu uyu muriro uhora waka igihe cyose. Gusa ikindi wamenya kuri aha hantu ni uko umuriro uhora waka uba wihishe mu butaka, abantu benshi bakanatinya kuhagera kubera ko ahantu hose haba hari ubushyuhe bwinshi cyane. Ku mwanya wa 8 turahasanga Socotra mu gihugu cya Yemen. Iki ni ikirwa cyihariye kubera ibiti n'ibimera bidasanzwe biboneka aha hantu, kuva ku biti by'umweru birabagirana kugeza ku bisimba bitangaje. Ikindi hano hasanga ibiti bitagira amashami, ibimera bidasanzwe n'udusimba tw'amabara atangaje. Abashakashatsi benshi bavuga ko Socotra ari kimwe mu bice ku isi bifite ibinyabuzima byihariye kuko ushobora kuhabona ibinyabuzima bidasa nk'ibindi byose. Ku mwanya wa 7 turahasanga Marble Caves mu gihugu cya Chili. Aha ni ahantu amazi anyura mu mabuye y'agatangaza, maze ayo mabuye akagaragaza amabara atandukanye harimo ubururu, umweru na turquoise. Icyiza cy'aha hantu abantu benshi bakundira, cyane abakunda kuhasura, ni uko buri gihe amazi atanga ishusho nshya y'agatangaza bitewe n'urumuri rw'izuba. Aha ni ahantu abantu cyane abakunda gufata amafoto bakunda, cyane ndetse n'abantu bakunda urusobe rw'amabara. Ku mwanya wa 6 turasanga umusozi wa Roraima uherereye mu gihugu cya Venezuela, Brazil na Guyana. Uyu ni umusozi ukomeye kandi wihariye kuko hejuru y'uyu musozi hari umupaka w'ikirere, ibyo bituma usa nk'uri mu kirere. Abantu benshi nanone bakunze kuvuga ko uyu musozi ushobora kuba ubitse amabanga menshi y'isi. Kandi uyu musozi ni n'ahantu abantu bishimira kureba ibicu, amashyamba n'imisozi biri hejuru yabo. Ku mwanya wa 5 turahasanga Fly Geyser muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ni isoko y'amazi ashyushye yitiriwe Geyser kuko yaremwe n'umuntu. Ikintu gitangaje kuri aha hantu ni uko amazi ashyushye akora amabara atangaje harimo icyatsi, ubururu n'umutuku, bigatuma amazi atanga ishusho y'agatangaza. Iyo urebye aya mazi uba umeze nk'umuntu uri mu nzozi kuko agufasha kwibona mu buzima bw'agatangaza. Ku mwanya wa 4 turahasanga Waitomo Glowworms Caves iherereye muri New Zealand. Aha ni ahantu hari umwobo w'amabuye aho usanga utubuto twitwa glowworms tuba twaka urumuri ruto rudasanzwe. Iyo uri muri ibi byobo kandi urumuri rwaho ruba rufite ishusho nk'inyenyeri ziri mu kirere. Aha kandi ni ahantu hatangaje ku buryo umuntu aba yumva ari mu kirere cyuzuyemo inyenyeri ariko atavuye ku butaka. Ku mwanya wa 3 turahasanga Antelope Canyon iherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki ni ikiyaga cy'amabuye cyaciwe n'imvura, kikaba gifite imiyoboro y'agatangaza. Iyo urumuri rw'izuba rwinjiye muri iyi miyoboro ruhita rutanga amafoto adasanzwe y'amabara atandukanye. Ibi nibyo bituma ahantu hagira ubwiza budasanzwe. Ku mwanya wa 2 turahasanga Wuling Yun Scenic Area iherereye mu gihugu cy'Ubushinwa. Aha ni ahantu hari imisozi y'igitangaza iba yuzuye ibyatsi kandi hakaba n'imigezi n'ibiti by'ubururu ndetse n'icyatsi.
Aha ni naho havuye inspiration yo gukora filime yitwa Avatari no gukora isi y'ibyatsi muri iyo filime. Kandi iyo iri kuri iyi misozi unumva amajwi y'ibidukikije adasanzwe. Ku mwanya wa mbere turahasanga Salade de Uyuni iherereye muri Bolivia. Iyi ni ishashi nini y'umunyu kandi iyo hari amazi make ihinduka ikirahure kinini kidafite iherezo, ikaba igizwe n'ikirahure cyera cyuzuye umunyu. Aha ni hamwe mu hantu ushobora kubona ubwiza bw'isi utigeze ubona ahandi hose. Nshimiye abantu mwese twabanye kugeza ku musozo w'iki kiganiro n'iby'agaciro, bibutsa gukora subscribe abantu mutarayikora, gukanda like no gusharinga, mugatanga n'ibitekerezo byanyu muri comment. Nkaho ubutaha.